Peki mahk rehmwail me I men wadek sang 31 lel 35, rehn wadek. Pwe kitail en kak rong mwahu, mwein mie me sohte wadek Pwuhk Sarawi, pwe en pil kak rong mwahu oh dehdehki oh pil wehwehki. Me mahsanih, Sises eri ketin mahsanihong irail me pwongpwong wet, kumwail pahn tangasang ie oh weseiehla. A kitail pahn kak tangasang Sises, pwe kitail pwihn ACE, kitail kaula, kaukihong Krais me kitail pahn wehwehki idawehn ih. A ia duwen atail pahn kesehla? Kitail kolokol tem, kitail kolokol mwahu, peikiong ah koasoandi kan oh ah kosonned kan, pwe kitail en kak tengetengla reh. Dahme kitail en wia pwe kitail en kak tengetengla reh? Kitail pwosonla ih, kamehlele ih, idawehn ih, oh kitail en pil kamehlele ah mahsen. Keieu me mwahu kitail en limpoakpene duwehte arail, ih me irail kitail kitail menseng, kitail en limpoakpene nan pwongatail, a soahng koaros pahn pweida rehtail. A kitail en nantihong duwehte padahk wet, a padahk ong kitail, a mahsanihong kitail. Ansou me Sises, Piter kamamki me e sehse ih sohte. Ansou me re mi nan ohl en kopwung, kitail tamataman me ansou me irail kohla kapakap nan Ketsemeni, e wahda Piter, John, James. Kitail tamataman siluh, nempe siluh. Nempe siluh me Sises, silimeno me wahda. Irail me meir ansou me kohla iloulou, pwurodo re wia me meir. Dahme kumwail me meir, kumwail iang ie kapakap, pwe kumwail dehr lel ansou wasa, ansou apwal. Ih pil pwurala kapakap, loulou en Kauno, pwurodo a re pil me meir. Pil pwurala, pwurodo pil soangohte. Ih ansou me sounpei kau leledo, alehda Sises, koledi, se wahla, saliedi. Eri Piter dahme wia, e idawehnla, ahpw dohsang pwihno. Idawehnla Sises me pwihno wahsang. Idawehn kohkohla, ih pil iang pedolong nan imwen samworo kau. Pwe sehse dahme e kohla wia, rongorong dahme re pahn peipeidek Sises. Eri lidu kei ahpw mi mwo. Oh emen ohl, emen ohl pil iang mi mwo, ahpw kilangada Sises, Piter. Ahpw idek reh, kaidehkin komwi me iang Sises? A ih ansou me e kamamki, soh, kaidehn. Lidu riemen pil iang mihmi mwo, pwe e pil iang mihmi limwahn kisiniei me re saunda pwe ansou e lokolokor. A e pil iang sounpei kau wia karamarama. Eri, e pil ndaiong, dene e pil sapengki me, soh, kaidehkin ih. Kesiluh, pil lih emen, lidu men, pil idek reh, me mehlel me ih pwe e mwurin mehn Kalili. A e kamamkihte. Eri dahme Piter wia? E pedoila, wia sengiseng. Pwehki e kaluhkihla dahme e ndaiong pwihno. E kamamki Sises. E nsensuwedda ih wia sengiseng, e wiahda dihp. Eri, sengisengo wehwehki e pekipek mahk rehn Kauno. Pwe ma kitail pahn sengiseng, kitail ese me kitail pekipek mahk. Ih me e sengisengki. Eri padahk ong kitail rahnwet, Sises wiewia soangen padahk kan pwehki mwohn e pahn kalokolok. Kesiluhwen rahn e pahn iasada. Ih me ndahki kitail tamataman rahn siluh me kin koasokoasoia ansou koaros nan ei padapadahk kan. Ansou koaros e pahn kak siluh, me siluh, me siluh, me siluh. Tepda padapadahk kau siluh. Kohdo, malek pahn kakorot, kesiluh malek pahn kakorot. A ke pahn kamwahukihla. A ih me Piter kin sapsapeng pak siluh. Me sapsapengki pwihno pak siluh. Eri ia duwe ong kitail? Kitail en kehlail ni atail pwoson. Kehlail ni atail, ia, kehlail ni atail pwoson. Oh pil kitail en kehlail weneweite, pwe kitail en koapworopworki Sises. Pwe ih me kapahng kitail. Atail koapworopwor koaros en kohiong Sises. Pwe ih me kin apwahpwalih kitail rahn koaros, sang ni menseng lel ni pwong. Kitail pil sehse ia me pahn ketido, kitail kapakap ansou koaros, Sises mwohn mehkoaros, Kauno mwohn mehkoaros. Ih me kitail kin en wia rahn koaros. Pwe kitail en kak idawehn Sises ansou me pahn ketido, a kitail pahn kak iang ih, pwe kitail en kak iang ih kohwei oh kousoanla impe rehn Samatail Koht nan kain. Ihte uwen tikitik me kak kaunopada, oh iengei oh lakau ne pil usehla oh pil mwahusang dahme I padapadahk ia, I koasokoasoia kitail met. Kairala, kitail en menlau, kitail en lohpene duwehte me arail padahk ni mensengo pwe kitail en kak ehukipene Samatail Koht, ih me keieu anahne kitail en pwoson ih, kitail en limpoakpene, pwe kitail en kak idawehn Sises. Ihte uwen tikitik, kalahngan en kupwuren koarusie. Lel ia maing ko. Pahn patehngete wahu lap me tieng mwoh, ia sapahl pahn kaping ong Samatail Koht, oh kitail koarusie me ket nan tehnpas wet. Mwohn ei pahn doula, I pahn peki, I pahn doadoahngki lokaia mengei, mengei, oh neitail sereila. I kamehlele me kumwail pwangadahr oh ekei men meirla. Pwe doadoahk tepda kuloak 9 de kuloak 3 met. Ahpw padahk me pahn wia mwotomwot. E kitail dehr meir, kumwail dehr meir, kumwail dehr pwangadahr pwe mwotomwot. E pahn reirei. Kaweid wet ong tohnpadahk en Sises, ansou Sises momour pohn sampah. De mwohn Sises pahn kamwakamwala. A padahk wet ong kitail rahnwet, mie ansoun kahpwal e pahn kohkohdo mwohtail. Imwin rahn, the end of time. De kamakamwalan souleng kin tepda wiawi nan wehi laud kau nan sampah. Koaros me pwosonla Krais, irail kamakamala. Mwein 2024, mwein pwihno pahn dehr Pohnpei. A kitail pahn kak, kitail pahn pwosonla Krais, oh koluhla, wiliakapwala, oh loalopwoatohng Kauno. So we can stand strong when the times come. Rehn sawas, kalahngan. Kalahngan en peinakapw, kaun peinakapw oh mwahnakapw sang mwomwohdiso en Korakiet, pwe kaweid mwahu mie, oh kitail pahn sapahl program oh keiong CEN mwomwohdiso en Sokehs-Pah, Pwihn en Kou. Sokehs-Pah. Kalahngan en C.E. Mwomwohdiso en Sokehs Pah, kitail pahn sapalier ansoun pwein en koul kan, oh ansou wet kitail pahn lukehiong C.E. Mwomwohdiso en Wapar, oh pahn tepda. Wapar.